El primer punto es la expansión. Acuérdense que el pulmón, ¿cómo está conformado el pulmón? Presenta vértice, bien, y lógicamente las bases. ¿Estamos? Entonces, ¿yo qué hago? El vértice, para analizar si está ingresando bien el vértice en el pulmón, ¿qué hago? Lógicamente, pongo las manos sobre los hombros, formo un triangulito o un ángulo, y ese ángulo, cuando el paciente le decimos respire por la nariz y bote por la boca, ¿no? Ese ángulo se va a abrir, bien despacito, queriendo o no. Cuando hay una patología, vuelvo a repetir, el triangulito, un lado se puede quedar ahí y el otro se abre. Entonces, ¿se entiende? Y ahí viene una patología, puede ser del campo pulmonar derecho o del izquierdo. ¿Estamos? Bien, lo mismo que hacemos en los vértices, en las puntas o ápex del pulmón, lo hacemos en la base. Formamos ese triangulito, le decimos al paciente, tome aire por la nariz y bote por la boca. ¿Vieron cómo se expande el triangulito? O el ángulo. Bien, esto se llama expansión de vértices y bases. Estamos, es una maniobra que se llama expansión de vértices y expansión de bases. Se a base não expandir. Si a base no expandir, hay que ver, puede ser un derrame pleural. El derrame pleural es líquido, y líquido se pone siempre en la base. Puede ser una neumonía en la base inferior del pulmón. Porque hace peso y ahí no Exacto, sale de no lugar. expande, hace esto. No sai de lugar, sí. Siempre un lado y otro no. ¿Se entiende? Sí. Hay que ver qué patología. Bueno, ese con el tema de lo que vendría a ser palpación. Otra cosa con palpación que ustedes pueden ver es lo siguiente. Van a poner las manos de esta manera y le van a decir al paciente que pronuncie algo que tenga doble R. Por ejemplo, como 33, ferrocarril. Entonces yo le digo, por favor, diga 33. 33. Y acá se escucha, 33. Que nosotros lo vamos a denominar como vibraciones. 33. Bien, ¿y qué vamos a hacer? Vamos a ir bajando. 33. 33. 33. ¿Se entiende? Se tiene que sentir ese 33 que te golpea la mano. Por eso, 1, 2, 3, bases. Ustedes en la columna van a tener que sentir las espinas, las apófisis espinosas. Acá está la apófisis espinosa, por ejemplo, acá hay una. Esa es una apófisis espinosa, ¿se da cuenta? Sí. Bien, entonces, donde está tu otro dedo, bien, ¿yo qué hago? Saca un ratito el dedo, saca un ratito. Acá está la apófisis espinosa. Entonces, da a entender que a esta altura está el espacio intercostal. ¿Se entiende? Entonces, yo hay que... Ahí percuto, ¿se entiende? Apófisis espinosa. Ya con la experiencia ustedes lo van a agarrar. Por eso yo hoy en día ya sé, entonces... ¿Se entiende? Ya ahí directamente es para la percusión. ¿Estamos? Después, bueno, vuelvo a repetir, la auscultación es fácil. Otra cosa que no se pueden olvidar, aparte de decirle al paciente, por favor, tome aire por la nariz y bote por la boca. Tose. Porque a veces al toser, donde estemos, le decimos, por favor, tose. Él tose, ahí se escucha como un moco. Pero ahí el paciente tiene que toser. ¿Se entiende? Y ahí directamente, ahí podemos ver si el paciente tiene moco o no en el lugar. ¿Se entiende? Porque los mocos normalmente, ¿qué sonido van a dar? Lo que vendría a ser, ¿qué? Los crepitantes. ¿Que se escucha qué? Ese es moco. Bien, moco puede ser, hay que ver si lo tienen en los alveolos, en los bronquiolos, en los bronquios. A veces no se escucha nada acá, pero le digo, tose. Y el paciente cuando tose, por eso dice, doctor, tengo algo acá en la garganta que no puedo botarlo. A ver, tose. Tenés todo moco. ¿Dónde? A la altura de la tráquea. En la parte de la bifurcación traqueal, es decir, la bifurcación de los bronquios y donde está la tráquea. Ahí estaría todo el moco queriendo salir, pero está tapado acá. Imagínense acá, ¿no? Por acá estaría lo que vendría a ser la tráquea. Bien. Y por acá estarían los pulmones. Bien, lógicamente, esto estaría un poquito más hacia abajo, pero esto es para que tengan una idea, ¿estamos? Una noción, una idea. Bien. Es para que tengan más o menos una noción. Esto en realidad está un poquito más acá. Bien, por acá estaría la bifurcación. Bien, entonces ustedes lo que van a escuchar son los campos pulmonares. ¿Se entiende? No es complicado. A veces, por eso repito, pongo el estetoscopio acá y a veces el moco, vuelvo a repetir, ¿qué es lo que pasa? Acuérdense que los bronquios tienen un calibre, ¿verdad? ¿Qué pasa? Imaginen, bueno, acá está el calibre. Ahí está el calibre normal del bronquio.
Cuando hay moco, el moco se deposita acá, alrededor. Moco, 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 moco. Moquito, moquito, moquito. ¿Y qué hace con el calibre? Lo va a disminuir, ¿verdad? Por eso que ya ahí no solamente ese examen físico se tiene que realizar, sino que ahí, ¿qué hacen al paciente? Le ponen el saturómetro. Al mismo tiempo que estamos auscultando, tiene que estar con el saturómetro. ¿Se entiende? Y ahí, por ejemplo, el paciente tiene que ver. Si fuera una neumonía, hay que ver porque la neumonía tiene varias clasificaciones. Y si este paciente fuera un paciente de mayor de 65 años, con un foco de neumonía, yo le escucho que no entra bien el aire acá. Aparte de eso, satura menos de 93, es una neumonía que está comprometiendo el pulmón. Y ahí digo, ¿qué hago? Lo interno y se deriva a lo que vendría a ser, mata 97. Lo deriva a lo que vendría a ser terapia intensiva. Normalmente en donde yo trabajo, a los pacientes se derivan a terapia intensiva por la falta de saturación, porque no está entrando bien oxígeno acá. Y hay que ver la neumonía, porque estaría afectando a la neumonía. Entonces, por ejemplo, imagínense que el paciente tiene una neumonía. La neumonía en una placa lo van a ver de esta manera. Se ve como algo negro así. ¿Se entiende? Entonces ahí le vemos, el paciente satura 91. Y el paciente está así. Aparte la neumonía, como moco, también tiene tos. Puede tener tos seca o tos productiva. Hay que ver. Ahí directamente, bueno, tiene moco. ¿Quieres votar? Sí, doctor. ¿Tuviste fiebre? Sí. Foco infeccioso, fiebre. Voy a hacerte una placa y en la placa sale algo así. ¿Qué es una neumonía? Directamente, este es un síndrome condensatorio, se ve algo así. Duro, como si fuese que tuviera algo adentro. Bueno, pues una neumonía. ¿Yo qué hago? Lo interno. A gente teve uma aula de destrezas de primeiros auxílios no primeiro semestre, que a gente teve, minha turma teve no Güemes. Aí teve uma paciente que tinha 94 anos, ela estava com pneumonia, exatamente isso. O exame dela era do lado de cá, assim, no esquerdo. Aí todo escuro, ela não tossia muito, não, exatamente isso. Bueno, dá para sentir. Después, por ejemplo, aquí, cuando es un síndrome condensatorio, que nosotros podemos catalogarlo como una neumonía, eso se ve, no se ve blanco, se ve medio grisáceo, en una placa. Bien, si fuera un derrame, el derrame se ve como... Y ela saturaba 90. Claro, por ejemplo, el derrame se ve como así, todo tapado, el pulmón todo tapado, y aquí así, todo tapadito. Es un derrame. Es un derrame. El derrame puede estar acá, puede estar acá, puede estar acá. Hay que ver cuánto... A veces el derrame solo está acá. ¿Se entiende? No solamente eso se puede ver, sino que acuérdense que en una placa de tórax, también por acá, ¿qué órgano está? Digamos, por acá, ¿qué órgano estaría? ¿Qué órgano divide? ¿Ah? ¿Sí? No, ¿cómo que sí? ¿Qué órgano está del tórax? ¿Corazón? No, el corazón está acá en el medio. Bueno, tomando en cuenta el corazón, no solamente eso, sino que en el corazón nosotros llamamos los senos. Tenemos los senos costofrénicos, que estarían por acá, que en el caso de un derrame se borran, no se ve, y tenemos los frenocardíacos, ¿estamos? O los cardíacos, los senos cardíacos, que no se ve también, la silueta cardíaca desaparece, ¿se entiende? Entonces ya eso sería ¿qué? Un derrame, ¿se entiende? El derrame puede ser chiquito, la paciente, me ha pasado, la paciente satura 97, doctor, estuve con tos hace una semana, no, hace 2 semanas, vine al médico, me dieron este tratamiento antibiótico, amoxiclavulánico, está bien tratada, pero doctor, todavía sigo mal, a veces tuve fiebre, ¿te cuesta respirar? No, no me cuesta respirar. A ver, vamos a ver la saturación, saturaron 97, bien, la ausculté, cuando ausculto aquí, en la parte inferior, no le escucho que ingrese el aire. Y dije, lo que vendría a ser auscultación pulmonar del hemicampo izquierdo inferior, del lóbulo inferior, ausente. Cuando escuché ausente dije, vamos a hacer lo siguiente, vamos a mandarte a hacer una plaquita de tórax. Cuando le veo la plaquita, acá había líquido. Le digo, vos tenés un derrame, te tengo que internar. Ay, no quiero, no sé. Si no te saco el líquido de ahí, se puede aumentar. El líquido se produce y aumenta y te tapa. Saturas bien, tuviste fiebre. Le tomé, pero en el día que yo le traté no tenía fiebre. Pero a la hora que le vi la placa,
La placa, por eso te digo, la clínica es soberana, pero también el examen complementario te ayuda. ¿Se entiende? Entonces, cuando le vi una marca así, borramiento costofrénico, bien, el costofrénico, le vi el borramiento, le vi que había el agua así, parecía una marea. Y le dije, ¿te cuesta? Antes de todo eso, le dije, cuando duermes, ¿te ahogas? Siento que me ahogo. Entonces ya dije, para mí es un derrame. O puede ser una neumonía en el lóbulo inferior. Bueno, le mandé todo y salió el derrame. ¡Pap! Entonces dije, bueno, te tengo que internar, porque eso después hay que hacer la punción torácica. ¿Se acuerdan? Que le dije, se hace a la altura del quinto espacio intercostal, sobre el borde superior de cada costilla, se le mete la aguja, ¡pap! Y ahí se va sacando el líquido, para mandarlo a estudiar. ¿Por qué vino ese líquido? Bien, hay que ver si es un exudado, un trasudado, eso se manda a estudiar. Y después que cuando me retorna con eso, yo ya lo estoy haciendo antibiótico para tratar esto. Bien, y ahí después viene el clínico, y el clínico le hace la punción, lo manda a patología, ya estamos haciendo antibiótico, y que hay que ver de dónde sale este líquido. ¿Se entiende? Eso con la práctica ustedes van a ver, pero eso es semiología clínica. Yo lo que le estoy dando ahora es una generalidad, no es la semio. ¿Estamos? Es lo básico que tienen que saber. ¿Estamos?